Hnub no ces peb kuj tuaj mus lav nplej na. Nkaus nkaus kawg nkaus li os, kev mas phem phem xwb os. Hnub no peb sawv daws tuaj mus lav nplej na. Coob coob kawg nkaus li, lom zem kawg li. Tab sis txoj kev no nkaus kawg li na. Txoj kev no mas nkaus tiag tiag li os. Tos peb hnub no los los nag zog ces nkaus heev li os. Tam no sab sab kawg nkaus, hais lus twb tsis txog, hais lus tsis txog siav kawg nkaus na tsoom phooj ywg na. Sab tiag tiag li os. Kev mas nkaus tiag tiag li. Sab los sab ho, twb tsis tau mus txog liaj ces twb sab mus no na. Yog tseem mus txog liaj thiab tsis muaj zog lav nplej li lawm. Mus deb deb kawg nkaus na, twb tsis tau txog liaj thiab. Tam sim no ces caum caum tsis tau lawv, lawv kuj mus ua ntej tag na, tshuav kuv ib leeg lawv qab xwb os. Kev mas nkaus tiag tiag li, kuv caum tsis tau lawv li na. Caum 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 lawv sab tag li os cov phooj ywg. Lub neej toj siab thiab khwv khwv ces txom txom nyem, khwv khwv ces niaj hnub mus liaj mus teb khwv thiaj tau noj xwb na. Kev mas nkaus tiag tiag li. Tam sim no ces tab tom de tau tsev qaub txhib no ib pliag nqa mus noj na, coj mus tuav noj, rog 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 kawg nkaus li na. Ntxim qab kawg li os. Ib pliag saum no ces yuav coj mus tuav rau peb sawv daws tau noj, qab qab kawg nkaus na cov qaub txhib no. Qob qob tab sis mas kuj qab qab laj siab heev na. Nyob toj siab ces noj tej qaub no xwb na. Tsis muaj txiv hmab txiv ntoo noj ces nyob toj siab tsis muaj ces pom tej qaub txhib ces de noj xwb os. Cov qaub txhib no kuj qab laj siab kawg na. Thaum sov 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 kub kub no lawm noj kuj qab kawg li. Hnub no peb coob coob tej zaum kuj yuav qab qab, ib leeg nej kaug ces tej zaum yuav qab qab heev na. Rog rog tshaj plaws li os, ntsia kiag no ces twb los qaub ncaug twb xav xav noj noj na. Tam sim no ces muab cov nplooj de pov tseg tas na. Ntxim qab kawg li os, tab tom rog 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 dawb vog ntawd na. Ib pliag saum no ces yuav coj tuav rau peb sawv daws tau noj na. Peb mas mus coob coob los lom zem kawg. Lawv hu tus nyab sab tim no yuav mus nrog peb hlais nplej no. Lawv hu tus nyab sab tid na. Tus nyab nyob sab tid os, tus nyab lawv ua liaj sab tid. Nyob puag tim lub tsob xyoob uas lub tsev liaj ntawd na. Peb mus coob coob los zem kawg li os, tab sis kev nkaus nkaus kawg na. Kuv twb caum tsis yeej lawv li os.